Adong hata ni na matua na mandokkon, atik dia na roham nga jago ho marsiajar marlerang, ndang porlu be marsiajar marhonda. Nga jago hamu na dua marsari hepeng, ndang porlu be marsimae. Baris ni gaja i dolok ni Simbolon, ahu marga Sinaga na burju parsanduk bolon. Ndang olo ahu marlaga, ai ina pe husarian. Atik dia ahu marlaga, anju ma raja ni bolon. Jangan lupa dibantu channel Baluhapnet dan klik tombol like, subscribe, komen, dan di-share. Mauliate. Hita marhite tingki on. Gabe, Amang. Sali-sali tutur ma hita, ampara nami, ampara sidoli. Jadi marhite i ma tutu tangkas sisada ulaon ma hita. Gabe. Sisada pamoruon di raja i pamoruonta Sinaga. Dison adong do hujalo hami, i ma songon sinamot ni borunta. Naung hot di pinggan. Tung songon on pe na hupasahat hami maradophon hamu ampara sidoli nami. Anggo sian hami na mandokkon asa otik so sihataon ma on, godang so sipujion. Asa songon pandohan na matua ma tangkas dohonon nami tu hamu ampara sidoli nami. Di sinamot ni boru na hujalo hami, nangkin nunga hupasahat hami songon juhut. Nuaeng hupasahat hami ma sinamot. Antong las ma rohamu ampara sidoli manjalosa. Asa tintin ma itopa, urat ni padang rahut-rahutna. Tung songon on pe na boi hupasahat hami sinamot ni borunta. Gabe. Amanta Debata ma tutu manggohi hot pasu-pasuna. Di angka hata na denggan, rap taruli ma hita di hamu ampara sidoli nami. Nuaeng hupasahat hami ma tingki on, tapasahat ma tu raja ni ampara sidolinta. Tu oma-oma pasahat hamu. Mauliate ma di hamu ampara, sahat ma di hamu tingki on. Molo di angka partuturon nian, hamu marga Situngkir, pomparan ni Raja Silahisabungan, marhula-hula do hami. Alana di na nirahut dalihan na tolu. Gabe. Di hata ni na matua na mandokkon, tena bulan doru bontar gotana, sadari on sisada anak sisada boru ma hita, nang pe marragam ianggo marganta. Emma tutu. Jala anggo punta sijolo-jolo tubu di pahompu on, ura-ura Silindung i batang sibatang toru. Hamu ma tong sipangintubu, hami ma sipangindung. Emma tutu. Tangkas do hamu, i ma dongan tubu nami na ro sian seberang. Anak ni raja dohot boru ni raja. Dipaihut-ihut hamu do hata ni Tuhanta, hombar tu na tarsurat di Roma 12 ayat 10. Ingot hamu ma holong ni roha sama dongan Kristen, marsipajolo-joloan ma hita, marsipasangap-sangapan. On ma nang di na taulahon di hamu dongan tubu nami. Molo adong ulaon di hami, hami ma di jolo. Molo adong ulaon di hamu, hamu ma di jolo. Asa balintang ma pagabe na tinabo-taboan. Arinta do gabe hita na marampara sidoli, ala nuaeng pe hita marsipaolo-oloan. Emma tutu. Di sinamot ni borunta naung dipasahat hamu tu hami. Di silas ni roha nami dohonon ma songon hata ni na matua. Tandiang sian robean ni binating ni sopo. Horas ma hamu marga Situngkir na mangalean. Horas ma hami marga Sitio na manjalo. Emma tutu. Songon i ma sahat ni hata di hamu dongan tubu nami na sian Sinaman. Mauliate ma. Jadi suang songon i ma di hamu namboru dohot amangboru. Diboto hami do saleleng on songon dia partinaonan di dagingmuna. Jala hubereng hami do tutu i. Martangiang hami tu Amanta Debata, songon hata ni na matua na mandokkon. Sibalik kuning ma na sibalik soso, muli ma sahit sian dagingmu, mago ma tong so binoto. Emma tutu. Asa andor hadungka ma togu-togu ni lombok, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma amangboru dohot namboru. Paihut-ihut pahompu sahat tu na marnini, sahat ma tutu tu na marnono. Emma tutu. Songon i ma sahat ni hata di hamu amangboru dohot namboru. Nuaeng pe di bere nami dohot boru nami. Ba, bapa, hulanjut ma muse. Lanjut ma ampara. Jadi songon i ma di hamu bere dohot boru, poda dohot sipasingot, sibahenon nami do, molo tung pe agak leleng las ma rohamu bingisa. Adong hata ni na matua na mandokkon, atik dia na roham nga jago ho marsiajar marlerang, ndang porlu be marsiajar marhonda. Nga jago hamu na dua marsari hepeng, ndang porlu be marsimatua. Molo adong do di hamu na songon i pemikiran, digoari ma na rumah tanggamuna i rumah tangga Rosari, rumah tangganta i holan sadari. Jadi na nimaksud disi, holong marsihaholongan ma hamu maradophon i ma dongan tubu nami, suang songon i dohot amangboru. Jadi molo angka poda sipasingot sidohonon nami, tarlumobi ma tu ho bere. Tangkas do i didokkon di hata ni Tuhanta di Efesus 5 ayat 25. Dioloi hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihuta na be. Molo di boru nami on, di ayat 22 do disi. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloi ni Tuhan. Artina disi marsihaholongan ma hamu, asa gabe rumah tangga sitiruon. Saotik nai so dohonon nami tu hamuna na dua. Ai di bagasan keluarga on, tung mansai godang do angka rintangan. Tung mansai godang do, asal mangolu na gabe rumah tangga, tetap do adong angka parsorion. Alai so dohonon nami tu ho. Atik dia di sogot-sogot ni haduan, songon hata ni na matua na mandokkon. Baris-baris ni gaja i dolok ni Simbolon, ahu marga Sinaga na burju marsandung bolon. Ndang olo ahu mallaga ai ina pe husarian. Atik dia ahu mallaga, anju ma raja ni bolon. I do dohononmu tu boru nami on. Nga dua hami nampuna saboru. Jadi alus ni so dohononmu, ito. Molo tu ahu tarak na marito, on ma angka oma dohot bapa. Jadi alus ni, sidampuan penyambungan, dao di sian bali batali. Huboto do dagingmu marngilutan, nga loja ho mansari. Na nisarimi denggan do husimpan, hubanda lomari. Atik dia humurang, denggan ma mangajari, memang na i do kemampuan. Jadi, marsianjuanjuan ma hamuna disi da. Jadi, hata pasupasu, sidohonon nami, tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak dohot boru ma ho, donganmuna ma tong saur matua. Ima tutu. Tinaba bulung bira baen sango laho tu ladang. Maruntung ma ho sian tiga-tiga, mangomo ma sian dagang. Ima tutu. Andorang so jalo hami sitio-tio di hamu apa. Jabut hamu ma boras pir, baen hamu ma tu berenta dohot borunta. Tompa ma bulung-bulung dolok ni Purbatua, horos ma ho malibulung, maduma jala gabean. Ima tutu. Jadi suang songon i ma di hamu saluhutna, dongan tubu nami dohot pamoruon nami, songon hata ni na matua mandokkon, sahat-sahat ni solu, sahat tu botol ni Tigaras, toho ma tutu rondang bulan. Nunga hupasahat, nunga sahat hita marsihaholongan di bagasan sadari on. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hupanggabean. Sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Asa marsijalangan hita. Jalo hamu ma na partusi. Mauliate ma di hamu ampara sidoli nami. Di naung tangkas las roha nami. Torop do hamu na gabe sada holong hita. Gabe. Antong di na naeng ro ma hami. Naeng marsijalangan ma tutu hita. Asa diihot sada ni roha, sada ma tutu hita di raja ni pamoruonta. Gabe. Di hamu pande nami. Gabe, gabe, gabe. Naeng ro ma hami manjalang, i ma ampara sidoli nami, baen hamu ma jo gondang na hombar tusi amang pande nami. Gabe, gabe.